Swamad, tunaomba kama anaweza tuongezea gari za fire, sababu gari zingine za sambazia na maji, za wanashare maji, na moto imekuwa mkubwa sana, pia kuna watoto pia wamekufia hapo ndani. Bwana Gavana, tunaomba tu nini, gari za fire tuongezee Mombasa County, ndio tuna uhakika kuna watoto wamekufia hapo ndani, kuna mama watoto wakiwa wawili wamekufia hapo ndani, ndio tunasubiri tuangalie, tuone hizo mwili. Alafu pia hii mambo ya kubadilishana maji na gari ya fire, tunaomba tu tuletewe magari mengi yenye iko na maji mengi. Bwana Abdulswamad pia tunaomba hiyo kitu sana. Shukran. Na ĩndĩ ngethi sya ũkiakisyo kwa syana, kwa andũ ma syana isu ila syatiwa nĩ thayũ. Tiendea nĩ kana kwĩ ũmũnthĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta nzama ya maminista make ala ũkwĩthĩwa aithũkũma namo silikalĩnĩ yake mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Katĩ wa ala makwata myanya ya kũthũkũma nĩ vamwe na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, ũla wawetwa ta minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza kana foreign affairs, Penina Malonza anewa mũvea wa ũtalii kana tourism. Na ĩndĩ Benjamin Mwaka aendee na kũtũmbanĩsya ngewa ĩsu, nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya yo yavika nthĩnĩ wa mesa yitũ ya vilingi wa maũvoo. Tũiendeea nĩ kana ngavana wa Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo, ũiiti, malelũ, kĩw'ũ, katĩ wa maũndũ angĩ ungu wa mĩthenya 100 ya ũtongoi wake. Wavinya aneena kavinda kala wavika kũvingũa syĩkalo sya mbunge ya katatũ kauntinĩ ya Masaku, kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ mũnini wake Francis Mwangangi na seneta wa kaunti ya Masaku Agnes Kavindu. Daniel Mwongela ena ĩ ngewa. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena kavindanĩ kala wavingũa syĩkalo sya mbunge ya katatũ ya kaunti ĩno ya Masaku. Nĩwenda ma MCA o ũndũ ũmwe na spika wa mbunge ĩno ya Masaku kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana maineyanangĩa ĩsu kwa ene nthĩ ala manamasakũie. Wĩa wa County Assembly nĩ kwĩka oversight, kũhakikisha mbesa sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩwa ũndũ syaĩle ũtũmĩwa. Kwoou kĩla ngũmũtavya, mwĩ o vava na mwĩ o nominated, you have to work for the people of Machakos. The people of Machakos elected us. Through their courtesy, you got your seat. Kura ya mwene nthĩ noyo ĩnatumie ũkwata kĩvĩla. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa ithyonthe tũthũkũme twĩ kĩndũ kĩmwe, kĩla mũndũ asyaĩtye wĩa wake, nĩ kenda tũdeliver mwene nthĩ. Myaka 5 ti mbingĩ. Myaka 5 ti mbingĩ. And apart, kwĩmbwa ti answerable kwa andũ ma Masaku, tĩkembwa ti answerable kwa Ngai. Ĩngĩ nĩwakũlya ma MCA kũthũkũma na ngwatanĩo vate kũekea syama kana mĩũngamo yoo ya kĩsiasa, nĩ kenda maendeeo matonya ũvikĩa ene nthĩ onthe wodinĩ syonthe syĩ 40 vaa kauntinĩ ya Masaku. Kwoou tũthũkũme kĩneene kaũ mwingĩ tũiote. No ũkosoe mũndũ ũteũmũtetea kana ũteũmũkũna. O na mwana ũkatinda ũimũvũa, vandũ va ũmũkosoa, mwana ũsu atw'ĩkaa kĩema. Nĩw'o kana ti w'o? Mwana ũsu atw'ĩkaa kĩema. Kwoou tũneenany'e na tũithũkũma ĩmwe. Na nyie ndi nondo na mũndũ, nĩ inyia wenyu inyw'onthe. Nĩngũthũkũma nenyu, na nĩmweew'a wĩa ũla taneena vava, tĩdistributĩte kĩla vandũ. Na kũu, I'll just mention a few. Naweta o kũndũ kũnini, nĩ kwingĩ, na kĩla ward nĩkũthũkũmwa. Na mbesa sya development, ngasiasya nĩany'e kĩ ward. Katĩ wa maũndũ ala Mwandu Wavinya Ndeti waetha ndaneena mbee wa kĩkalo kĩĩ kya mbunge, nĩmevo maũndũ meũkonĩa ũiiti, malelũ, masomo, ũndũ ũmwe na kĩw'ũ, katĩ wa maũndũ angĩ mevo mathaũ na ũtalii. Will focus on is the issue of water scarcity. I have already met various players in the water sector in the county, nationally and globally, and will soon be sharing a comprehensive plan on how together with the members of this assembly we will deal with the perennial water challenges in our great county of Machakos. Mbee wa Mwandu Wavinya Ndeti kũvingũa kĩkalo kĩĩ kya mbee, nĩmethĩiwe na kyathĩ kĩ mwanya kya mboya kĩla kĩvikĩtwe nĩ Archbishop wa makanisa ma ABC vaa nthĩ ya Kenya, Timothy Ndambuki, na Sheikh wa vaa Masaku, Ali Anas Abdallah. Elĩ aa maikũlya atongoi aa eũ ala masakũiwe kũthũkũma ene nthĩ na kũendeea na kũĩkĩĩthya kana nĩkwethĩwa na ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ ala manamasakũiwe me na wĩkwatyo wa ũthũkũmwa. Become game changers in Ukambani. Kamba mwezi ũtw'ĩka ma-psychopath mathũku mũno. I don't want to see young people being psychopaths. Ona kwakwa nĩsya ta Okongo. Aisye ndetĩkĩle mwana aitũkĩlye kw'oko mbaĩnĩ yo, nĩkakũlye ĩkũlyo. Hii ardhi ambayo kwamba badala ya kuyatengeneza yale maji tunayachafua, tutayafanya namna gani tupate maji? Kwa sababu saa hii ninavyozungumza hapa, kuna mama ametoka asubuhi na punda wake, hata pale pahali yuko hana chakula. Ameenda amefukua maji chini, angoje ile maji achote, anachota na kibuyu, anaweka hivi. Anangojea mpaka aje ajaze mtungi ndo aubebe aupeleke nyumbani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mawakonĩ ma mbunge ya kaunti ya Masaku. Nguthu ya athũkũmi ma kambuni mũnene wa kũtuma wa Kikotec ũla wĩ Syongela Kĩtui kya Katĩ nĩmaweta nĩmaendee na kũnyamaw'a nĩ ũũngamĩi wa kambuni ũsu kwĩsĩla ũthũkũmi na ndĩvi syoo kwa kĩla maweta ũũngamĩi wa kambuni ũsu wĩthĩĩtwe ũinengane livoti ite na ũw'o kũla kwĩ ũkava wa silikalĩ wa Kĩtui wa executive kũkonia ndĩvi syoo, vala maweta ũũngamĩi wa kambuni ũsu wĩthĩĩtwe ũinengane livoti yĩ na ndĩvi syĩ ĩũlũ sya athũkũmi ũte na mĩsaala ĩla methĩĩtwe maikwata kĩla mwai, vala maumĩlya kĩĩo kyoo ĩtina wa ũũngamĩi wa kambuni ũsu kũnengane livoti ya oyu mĩtũkĩ yonanĩtye kĩla mũthũkũmi kambuninĩ ũsu ta ũkwataa mũsaala wa silingi 20,000 kũndũ kana kĩndũ kĩla athũkũmi asu mavũthĩsya vanene na kũweta makwataa ndĩvi ya silingi 3,000 kĩla mwai. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Athũkũmi ma kambuni mũnene wa kũtuma wa Kikotec ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kĩtui nĩmaumaalũkya kĩĩo kyoo vala maweta mawĩthyũlũlũko moo ma kũthũkũmĩa maĩthĩtwe me ma kwendeesya nĩmaendee kũvinyĩĩwa nĩ ũũngamĩi wa kambuni ũũ. Maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kwĩthĩa matakwata ndĩvi syoo ĩvinda ĩla yaĩlĩte na kũkwata ndĩvi nini. Nĩkyo kĩtumi kĩla kyatuma maumaalũkya kĩĩo kyoo vala maweta nĩmamanyie kana livoti ĩla yĩthĩĩtwe ĩinenganwe nĩ ũũngamĩi wa kambuni ũũ kũkonya ndĩvi syoo yĩthĩĩtwe ĩte ya kwendeesya. Vala maweta ũũngamĩi wa kambuni ũũ wĩthĩĩtwe ũinengane livoti ĩkwonany'a kana kĩla mũthũkũmi wa kambuni ũũ akwataa mũsaala wa 20,000, vala maweta kana mũsaala wa 20,000 kwoo nĩ ndoto, maiweta makwataa mũsaala wa 3,000 ĩtina wa kũthũkũma matukũ atano, makĩĩvwa 600 kĩla mũthenya. Athũkũmi aa maiweta kwĩthĩa livoti ĩĩ mavikĩe ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũtwaĩĩsya kĩkalo na ũũngamĩi wa kambuni ũũ, vala ũũngamĩi wa kambuni ũũ ũnanenganie livoti na ndĩvi syĩ ĩũlũ sya athũkũmi aa ma kambuni ũũ kũla kwĩ ngavana Malombe. Athũkũmi aa nĩmaweta kana livoti ĩla ngavana Julius Makau Malombe ũnanengiwe ĩũlũ wa ndĩvi syoo ti ya w'o, na yu maimwenda ngavana Julius Makau Malombe avike kambuninĩ ũũ na kwosa mavata moo ate kwĩsĩla kũla kwĩ ongamĩi moo. Kwĩthĩa mũsyaĩĩsya tũtakwenda kumĩlya visa sya athũkũmi aa nĩtũkũalyũla mawasya moo no kana kũmavetangana na mũisyo wa kũmanyĩka nĩ ũũngamĩi wa kambuni ũũ, kĩndũ kĩla kĩtonya ũmavũĩla na kwasya mawĩa moo. Kikotec nĩ ve ĩvinda ngavana ũneetanĩte meeting, na eetana meeting, ithyĩ tũyathi ta twĩ athũkũmi ma Kikotec. Kwaendie management, na ithyĩ management yatũzoea ithyĩ general workers twĩthi. Lakini kũlingana na mĩsaala ĩla twĩvawa ta twĩ athũkũmi, mĩsaala ĩsu ĩnenganĩtwe katika handing over, ti yo ĩla tũkwataa. Mũthũkũmi wa kawaita vaa Kikotec ethĩlaa na mathĩna. Maĩtye tũkwataa mbesa mbingĩ, karibu over 20,000, lakini vai mũndũ ũvikasya ona 6,000. Kwĩanana na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Ngilu, anethĩĩtwe aiweta kana kambuni ũũ wĩna athũkũmi mbee wa 700, ĩndĩ kwĩanana na athũkũmi aa meweta kambuni ũũ wĩna athũkũmi maithonoka 100, vala maweta ũtalo mũnene ũendee na kũtia wĩa kumana na kũvinyĩĩwa nĩ ũngamĩi ũla wĩ vo. Ngavana ũla ũnaendie anaasya Kikotech kĩna andũ zaidi ya 700, of which nĩ ũvũngũ, ona mayĩsa ũvika 700. But ala maĩ vo aingĩ, nũndũ wa thuluma ila syĩthĩĩtwe syĩ vo, na mawũmũ ala me vo, mũndũ kwĩkala nyũmba, otawa, ovingĩwa nyũmba, ndena lĩu wĩa, nũndũ nde wĩanĩ, kana ethũkũma mĩthenya mĩnini, andũ makola wĩa, na andũ menũka mathi maũndũnĩ angĩ, yu andũ ala matwĩtwe Kikotech na andũ anini vyũ. Athũkũmi aa meweta kana methĩĩtwe maithũkũma matukũ atano kwa mwei kĩla mũthenya mayĩvwa ndĩvi ya silingi 600, vala makwataa ndĩvi ya 3,000 kĩla mwisho wa mwei. Nĩmombola methĩĩtwe mayathũkanĩa na athũkũmi ala angĩ ma ũthũkũmi ma kyumwa, ĩngĩ meiweta ta malasimĩthasw'a kũkomanĩa kambuninĩ ũũ, ĩla avisaa mũnene kuma silikalĩ nene watw'a kyathĩ kya kũtambũka kambuninĩ ũũ no kana ũtalo woo woneke wĩ mwingĩ. Managers menengwe zaidi ya 120,000, na ala momatetheesya wĩa menengwe below 15,000. Athũkũmi namo, general workers, ala nĩ operators, ala meũtuma enyewe, namo mevwa silingi 600, na mothũkũma matukũ atano kwa mwei. So twĩkũlya ngavana atũmanthĩe andũ matonya ũthũkũma Kitui, ala masyaĩtwe Kitui, kana anga tweke ũthĩnw'a na andũ aa maumĩte nza, nũndũ nĩmo mokie kũpora malĩ ya Kitui na maũtwaa kaunti syoo. Kitui kaunti no kĩ andũ matonya ũthũkũma Kitui. Ĩngĩ athũkũmi aa nĩmaweta kwĩthĩa matwaĩasya syĩkalo na ongamĩi aa methĩĩtwe maikũlya ũngamĩi ũũ maseũvĩsye mawĩthyũlũlũko moo ma kũthũkũmĩa. Ĩndĩ kwĩanana namo nĩ kana w'onthe ũla ũkũlasya mokũlyo aa atũmawa mũsyĩ ũthũmũonĩ wa lasima na ũte ndĩvi. Esa kwitũ ĩla kũkatw'ĩke kana kwĩna general meeting ĩtaniwe, either wĩw'ĩke kana manager nĩ, yani kana kwĩ aeni mokĩte maumĩte kwa kaunti, wĩa wa with effect kĩla mũthũkũmi atũmĩawa messenger akĩwa ũũ nĩ ũke wĩanĩ kenda numbers syonekane sitwawe kyaũ. Wĩthĩle nĩwamanya enyewe vaa ve na andũ methĩaa mana ũndũ ũna. But agenda ĩsu yamina ũthela, tũthũkũmaa mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩlĩ tũkĩnũka. Ĩngĩ nĩmaweta kwĩthĩa maithũkũma kambuninĩ ũũ vai kĩndũ o na kĩmwe matonya kwonany'a kana nĩ athũkũmi ma kambuni ũũ o tondũ makwelesya. Kuma Kikotech kyavingũwa 018, vai mũthũkũmi wa Kikotech wanengwa contract. Na sheria syonthe ila syĩtũmĩkaa maovisinĩ ano ma labour, vai kĩndũ kyaatĩĩwa katika Kikotech. Wookĩla ta wĩ representative ũneenee kĩndũ kya mũthemba ũsu kana wakũlya ũswali ĩla kwĩna general meeting, wĩkaa ũsuspendiwa na wĩmanzĩwa means yeyote ile ũvetangwe kuma Kikotech. Kĩo kitũ ta athũkũmi, twenda ngavana oke ethukĩĩsye kuma kwa ground, nũndũ kĩla mũthũkũmi nũkwĩw'a we e mũvinyĩĩe. Na ndakethukĩĩsye managers kĩla tũendee na kwĩka atĩno. Nũndũ nĩwatonya kũka akatw'ĩka ekomana na management. Management isu no ĩla ũkwĩsa kwĩte meeting kũya, makĩthi memũkenga. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. MCA wa Nguni Jeremiah Mutua nĩwakũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kũgatĩĩa ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu kwa ene nthĩ ala avinyĩĩe isionĩ kĩvathũkany'o na mũno masukulunĩ. Mutua aiweta kana masukulu mavingũwa kwa taamu wa katatũ ĩvinda yĩla kwĩna nzaa mbingĩ na veĩthĩwa vena vinya kwa amanyĩw'a kũsoma mena nzaa. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩ sua, Mũsumbĩ William Ruto nĩwavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu, o vamwe na ũla wa indo kũya Kenya milioni 3.5 ala makwetwe ngingo nĩ yũa. In these 50 trucks, 20,000 bags of rice, 20,000 bags of beans, and assorted animal feed, together with cooking oil that will go to the various parts of our country that today are facing serious challenges of drought. 3.5 million citizens in the Republic of Kenya are today severely affected by drought, not to mention livestock and other areas that are affected, delivery of water, the absence of pasture, in many parts of our country. Currently, we have 23 counties across the country that are suffering the very serious and severe effects of drought. Ruto nĩwaelesya kana nĩvakwĩthĩwa na mĩvango ya kũmina nzaa o vamwe na mũo wa kĩw'ũ. Ĩseso yĩĩ yũka ĩtina wa ene nthĩ o vamwe na ndongoi kĩvathũkany'o kũĩĩa serikali ĩnyaĩĩkye lĩu wa ũtethyo. Oneena na kameme kaa, MCA ũũ nĩwaweta kana isio mbingĩ wodinĩ ĩĩ ya Ngũmi nĩvinyĩĩkĩte nĩ nzaa, ũthuthya ndongoi ũndũ ũmwe na mashirika mate ma kĩsilikalĩ malikĩle na kũmetana ekali aa na nzaa. Sukulu sya primary kwĩna lĩu, especially ala masomaa day scholars. Mũndũ uma mũsyĩ kũla kwĩ inyake kana kũla kwĩ asyai make, makomie mataĩte na mathi sukulu kwĩna lĩu. Nĩw'aa ngwenda kũkũlya serikali yitũ, the national government, na ethĩwa county no ĩlikĩlĩĩle, moke tũtũngĩanĩe moko, tũtethye andũ maitũ ma Nguni ward nĩ kumana na maũndũ aa ma nzaa. At least wĩthĩe masukulu maitũ ma primary nĩmanengwe lĩu. This is a very short term ĩla ya nthĩ yĩ suo, na sukulu syanengwa lĩu, syana ii nĩkũya lĩu, na sukulu siũvingwa kwĩtha syĩnomea. Kavaa mũndũ alea kũya mũsyĩ, lakini avika sukulu, ũkwĩtha no waya kĩndũ, kana kaa kakwata vinya wa kũsoma na kwĩka mũtiani. Ũũ nĩw'o tamu wa kwĩka KCSE na KCPE. You can imagine yu kana kakwĩkalĩla mũtiani na kena ya kĩndũ, na no expect kavĩte. It is very difficult. Kwoou national government na all the other agencies nĩtwamũkũlya mũke Nguni mũtetheesye syana sitũ na sukulu sitũ. Ona kũya kwĩ asyai, asyai nĩmavinyĩĩe mũno. Mavinyĩĩe nĩ school fees, na kwĩtha kwĩna lĩu mbua ĩnoua, ĩtũkũlya onethĩa pena andũ ma ngoo ya ũlau, and even the national government, mũtũetee relief food. O ta ũu Mutua nĩwaelesya kana wiki itatũ mbĩtu nĩkũneethĩiwe na ekali elĩ ma ward ĩĩ ala nĩ kĩveti na kana ka sukulu ala manaisye mathayũ moo ĩtina wa kũya manga kumana na nzaa. Nĩneethĩiwe na kisa sya two families nũndũ wa nzaa na mũsyĩ ũsu ndwĩ na lĩu. Mũndũ ũla ũtongoesye ĩ family athi ndũnyũ Nguni, athooa manga, etee syana syake moke maye nũndũ wa nzaa. Matheũkya manga na manenge syana syĩe. Aĩ wĩsĩ ona wathooa yanga na ĩvu ndĩ na kĩndũ, na kana koya kana mũndũ mũima oya yanga ĩsu ndũtavĩkaa, ndwĩkata. Kwoou andũ elĩ manakw'a ma two different families. Mheshimiwa wakwa, the able MP Muriungi, anoka katika that family, amanenga ũlĩu wa kũsustain for time being. Lakini nĩmatethya ĩvinda yonthe. Nakwa ta MCA, no kũmatetheesya at least tũkũne harambee, tũthike endwa ma those families. So you can see the extent ĩla thĩna wa nzaa wendie. Tũnoisye kana kamwe ka sukulu, na twoosya kĩveti kĩmwe kya maana mũno nũndũ wa maũndũ ma nzaa. So ii nĩ signs kana Nguni, nũndũ mbua nĩnekalie mũno ĩtakuwa, kwĩna thĩna mwingĩ mũno wa nzaa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi ĩtũnengaa ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna. Akasya thĩna ũũ nĩnaumya nayu. Na ĩvia yĩkĩe energy ĩsu ya ũthatu ĩsu to a positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩkana aesya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthanga wa mbothela, ene Biblia ĩtwĩanenge na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkonaa nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana onasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkwa, stereotypes isu syaĩe. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendany'e ĩmwe. Amwe ma ene nthĩ, ikundi sya kũtetea mavata ma ene nthĩ kũya ngalĩko sya Mombasa nĩmookĩlya makũlyo ĩũlũ wa kĩla meũweta ta kwoswa kwa kĩsio kĩla kĩvanĩĩwe kũseũvw'a kwa lelũ vakuvĩ na roundabout ĩla yĩsĩlĩte mũtambo wa ngalĩ sya mwaki. Director wa kĩkundi kĩu, Bradley Ouna, nĩwatongoesya amwe ma ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũtetea kĩtheka kĩu kĩla kĩũwetwa ta kyosetwe. Kennedy Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩanana na Bradley Ouna, na ũla nĩwe director wa ikundi yĩĩ ya kũtetea aki sya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kwa ĩsyĩtwa Concerned Citizen, nĩ kana kĩsehemu kĩĩ kya kĩtheka na kĩla amwe ma ene nthĩ manatoesya ũtandĩthya woo kyatengiwe nĩ silikalĩ kwondũ wa kwĩsa kwaũmwa kwa lelũ ũmwe ũla wĩsĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ kana ĩla ĩtawa road reserve. Ĩndĩ ĩtina wa kambuni wa kũseũvya simiti wa Mombasa Cement kũnengwa lingĩlĩa wa kũtoeesya ĩseso ya kũtetheesya ene nthĩ na lĩu ĩvindanĩ ya COVID-19 kĩthekanĩ kĩĩ, watũmĩie ĩvuso yu kwakĩa ũkũta na kwosa kĩtheka kĩĩ na kũkĩtw'ĩkĩthya ta kyo. Hii kitu kimejengwa hapa nyuma, kimejengwa kwa land reserves. Na huko nyuma yake kuna wafanyibiashara kama sisi tumeathirika pale nyuma, na huyu jamaa Mombasa Cement ametufungia kabisa mlango, alikuja akaweka blocks na akasema, "Nenda popote mnaenda." Tunaomba, yeye hana hata title deed. Kwa nini anajenga pale land reserves na hana hata kibali chochote kutoka kwa county? Anatumia ujanja kuwa is a philanthropist. Kumbe tunajua mambo yake ni kuiba land ya public. Hii yote hii mnaiona, hii yote hii. This is a public land, and behind there, there are other businesses ambazo ameweka ukuta, imefunga, na ana kiburi, anasema yeye analisha Wakenya, hawezi fanya lolote. Vala amwe ma atandĩthya maiweta ũkũta ũũ ũnaakiwe nĩ kambuni ũũ wa Mombasa Cement ta ũvingie viasala syoo na ta wĩkĩte kĩsiĩ kwamo kũtwaĩsya viasala ta tene. Ouna na atandĩthya aa menda silikalĩ wa kaunti ya Mombasa, mũvĩa wa itheka wa National Lands Commission, na ũla wa kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani wa EACC kũlikĩla katĩ. Ũvathũkano na ũu, ene nthĩ aa meweta ta meũvalũkya ũkũta ũũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kyumwa kĩmwe kyũkĩte. Hatukatai kulisha Wakenya, lakini asinyanyase Wakenya wengine kwa mambo ya kuibia land ya umma. Sasa watu wanaumia hapa nyuma. Tunaomba hivi, na nasema hivi, wiki ijayo, kama haijakuwa haijabomolewa, kwa sababu tunampatia makataa ya siku 7, kama hatabomoa huo ukuta, tutakuja, tutamobilize watu, tukuje tuangushe, na hatutaogopa. Tutakuja tuangushe huo ukuta. Biashara za watu zinaharibika kwa sababu yake. O na ũu wĩ o vo, kambuni ũũ wa simiti wa Mombasa Cement kwĩsĩla ũmwe woo, Samir Balo, na ũla ũngĩ nĩwe MCA wa wodi ya Tudor, nĩmaweta kĩtheka kĩĩ kĩnaĩ kya mũtandĩthya ũmwe, na ũla mbee wake kũtiwa nĩ thayũ wanengeleanilye kĩtheka kĩĩ kya kambuni ũũ kwa Mombasa Cement. Ũngĩ weta ta mena mathangũ onthe ma kwonany'a kana kĩtheka kĩĩ nĩ kyoo. Ukienda kuangalia makaratasi na documents ambazo zinalingana na hiyo plot ama kiwanja, mtaona mwenye hiyo plot ni General Tyres, ambapo alipatia Mombasa Cement kuendeleza zile nini za donation, food program. Ndio maana umeona pale tumefanya hayo miradi, lakini wakati wa COVID tukafunga, ndio hatujafungua mpaka leo. Na vile vile pia watu waliongezeka na ile nafasi ni ndogo, ndio tukawa tunafanya Kibarani. Vandũ vake Balo aiweta ta ve mũviasala mũnene wa kaunti ya Mombasa ũkwenda ũkũmba kĩtheka kĩĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Ũsũngĩo wa nthimo ĩĩ yu ĩtiala mokonĩ ma silikalĩ wa kaunti ya Mombasa na mũvĩa wa itheka vaa Kenya wa NLC. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power isionĩ sya Kangundo na Matungulu nĩwendekaa kwosa matambya na kũkunĩkĩla lainĩ syoo ila syĩ na mathĩna kũsũvĩa kũete mĩisyo na mbanga kwĩ ene nthĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa mwaki ũmwe kũvĩvya mũtitũ ũmwe wa mwene ũtũinĩ wa Ndivũ masaa ma ĩoo kũituka, na ũla umaniwe na kũtilĩka kwa waya sya sitima, vala ene nthĩ matetheanĩsye kũvosya mwaki ũsu na vate na nzĩa ya kũeleka ngalĩ sya kũvosya mwaki. Josephat ena ngewa ĩsu. Mwaki ũmwe wa kĩtai nũvikie na kũvitha kĩtheka kĩmwe kũya kĩsionĩ kya Ndivũ nĩ kĩlio mbunge kya Kangundo, na ũla umaniwe na kũtw'ĩka kwa mbaya sya sitima. Tawa Elijah Kĩtukũ nĩ mwĩkali wa kĩsionĩ kĩkĩ, na kuma mũthenya nĩsĩlĩte vaa lelũ nĩnambĩĩie kwona mwaki ũivĩvya kũu ũtee, noona kĩtheka kĩendee na ũvya, lakini ĩla twesa kũatĩĩa nesa ĩthĩa nĩ mwaya wa sitima ũtw'ĩkie na wavalũka, na ĩla wavalũkile nĩw'o wasababisha mwaki ũũ wavikĩa na kũvĩvya kĩtheka kĩĩ. Nĩ kĩtheka kĩna kalivu eka ũmwe na kĩndũ kyavikĩa na ũvya. Kwoou nĩnĩkũlya ĩla ngũkũlya andũ ma Kenya Power methĩwa makĩsisya ituĩ syoo na waya syoo ila siendee na ũleela, nũndũ makasisya wasyo ta ũyũ, nũndũ keka ve vandũ ve vakuvĩ na mũsyĩ, mũsyĩ wĩtha wavya, na kĩĩ nĩ kĩtheka kĩtindaa syana. Kĩla vetha ve na ũseo nĩ kwĩtha syana isyĩ sukulu, vai kana kanaũmĩa vo. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ maineena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi TV nĩmenda ene nthĩ maivanda mĩtĩ matiae myanya ya ngalĩ sya kũsima myaki, yaani masimamoto, kenda vethĩawe ve na nzĩa sya mĩtũkĩ kũkitana na myaki ya ũko ũsu. Kie, twoka twĩthĩla mwaki. Ĩla mooka twosa mathanzu twambĩĩa ũtetheanĩsya mo. Twakũna twavoa ngya. Mo mainatũmĩa kĩw'ũ. Na ĩla mamina ũkũnanga mo mathi. Ĩloli ya ĩsimamoto yooka o vaa kũendee na ũtuka, na ĩla yooka yĩinakwata mwanya wa ũlika nũndũ vai na nzĩa ya ũlika. Kwoou o na nĩna ĩkũlyo kwa andũ ma mĩtĩ, mũndũ aivanda mĩtĩ yake ũkethĩa nũtiĩte o kũndũ ĩloli ĩtonya ũlikĩla ĩla kwaetha na mĩkasa ya mũthemba ũyũ, ũkethĩa no vethe nzĩa mwaki ũtonya ũvow'a. Ene nthĩ aa ĩngĩ nĩmaumya ũkũlyo kwĩ kambuni ya Kenya Power yĩkunĩkĩle mbaya sya sitima ila ndeelu sikaeonĩ sya kũsiĩĩa mbanga ta ii matukunĩ mokĩte, mayelesya ũndũ ta ũũ nĩ mũisyo kwĩ syana syoo ila syĩ masukulunĩ. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea Josephat Mũsyĩmi kwa ngewa ĩsu. Na tũendeea nĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkweethĩwa na ndũnyũ ya Tala, na vala Boni Mũtĩsya watũmbanĩsya mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o sokonĩ ũsu. Tũsyokeleela ngewa ĩla nambie ũkũnengelelya mũsyaĩĩsya, na ndyamba kwĩtya ũekeo kwa kũvulana kwa ngewa ĩsu nĩ kana kwĩ ũmũnthĩ Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta nzama ya maminista make ala ũkwĩthĩwa aithũkũma namo silikalĩnĩ yake mĩveanĩ kĩvathũkany'o. Katĩ wa ala makwata myanya ya kũthũkũma nĩ vamwe na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, na wawetwa ta minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza kana foreign affairs, Penina Malonza anewa mũvea wa ũtalii kana tourism. Benjamin Mwaka ena ĩ ngewa. President William Ruto ũmũnthĩ nĩwakinya ĩtambya yake ya mbee ũsumbĩnĩ kwĩkĩa moalyũku silikalĩnĩ yake kwa kũsakũa nzama ĩmwe ya maminista. Anyanya make ma vakuvĩ ũtetinĩ wa ũsumbĩ maikwata myanya mĩnene na yĩ vinya. Musalia Mudavadi, ũmwe wa ndongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, nĩwe yu minista mũnene. Ũthũkũmi wake wĩthwa kũtetheesya ovisi wa president kũthũkũmĩthya mĩvango ya silikalĩ, kũatĩana na maũthũkũmi ma mĩlatĩ ya silikalĩ, na kũkwatĩanĩthya mbunge na ũthũkũmi wa mĩvĩa kĩvathũkany'o, mwanya ũla waseũvw'a kwĩsĩla mwamũlo wa president. That office is probably the most senior office after the office of the president and deputy president. He will coordinate and supervise the technical monitoring and evaluation of government policies, programs, and projects across ministries, and of course, perform any other functions as I may assign him from time to time. Mũnyanya wa ĩvinda yĩasa wa President Ruto, Professor Abraham Kithure Kindiki, nĩwe yu minista mweũ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, ovisi ũla ũnatw'ĩe Doctor Fred Matiang'i. Kindiki anaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kampeninĩ sya Ruto, o na kũka kũvikĩĩa ĩkoaninĩ ya ũsumbĩ Supreme Court. Anyanya angĩ make na ateti ala manavalũkilw'e ivĩlanĩ kĩvathũkany'o kulanĩ ii mbĩtu masakũwa maminista nĩ vamwe na ũla ũnokitĩaa ũngavana wa Kilifi, Mwandu Aisha Jumwa, ũla wanyuvwa minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ, ũla ũnaĩ mũyumbe wa Gatundu Ĩtheo Moses Kuria, yu nĩwe minista wa ũtandĩthya. Ũla ũnokitĩaa ũngavana wa Kisii Ezekiel Machogu nĩwe woosa mwanya wa George Magoha ta minista wa kĩsomo. Ũla ũnokitĩaa ũngavana wa Meru Franklin Mithika Linturi nake yu nĩwe minista wa ũĩmi, mwanya ũla ũnatw'ĩe na Peter Munya. The Minister for East African Community. Amwe ala manasakũiwe ũnyuvaninĩ mũvĩtu na yu methĩwa maitie ivĩla syoo kũthi silikalĩnĩ ya katĩ nĩ mũyumbe wa Garissa Town Aden Duale, ũla wanyuvwa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩ. Mũyumbe wa Kandara, Mwandu Alice Wahome, yu nĩwe minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen nĩwe yu minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui, na seneta mwolote Mwandu Soipan Tuya nĩwe wanyuvwa minista mũvĩanĩ wa maithyũlũlũko. Aa onthe manokitie kaũ mũnene na silikalĩ mbĩtu kũlũmĩlĩĩlya ũteti wa ũsumbĩ wa Doctor William Ruto. Nthĩnĩ wa myanya ĩĩ ya maminista, ĩlembeta Ũkamba yakwata myanya ĩlĩ yoka. Ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, ainyuvwa minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, nake ũla ũnokitĩaa kĩvĩla kya ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui na kyama kya UDA. Mũnini wa ngavana wa tene kauntinĩ ĩsu Mwandu, Penina Malonza, anyuvwa ta minista mũvĩanĩ wa ũtalii na ndambũka. It is also important that we set up the new cabinet early so that we can quickly take charge of the affairs of our country and begin the process of implementing the plan that we set out before the people of Kenya and persuaded them to vote for us on the basis of that plan. Ũla ũnaĩ mũandĩki mũtetheesya mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Ababu Namwamba, yu nĩwe minista wa mũika na mathaũ. Minista wa silikalĩ mbĩtu Simon Chelugui nĩwe watialw'a mawalyũkunĩ aa, na yu nĩwe minista wa sacco na ikundi, nake Mwandu Monica Juma nĩwatiala ta mũtai maũndũnĩ ma ũseseĩ na mũuo wa nthĩ. Mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye, yu minista nĩ mũnini wa mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Eliud Owalo, nake minista wa tene wa mwaki na lato Davis Chirchir nĩwasyokethya mũvĩanĩ o ũũ. Sula ĩmbya myathanĩ nĩ ngavana wa tene wa Vengi Nene, Professor Njuguna Ndung'u, ũla yu nĩwe minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ. Mwangi Njeru asakũwa minista mũvĩanĩ wa itheka. Mwandu Rebecca Miano yu nĩwe minista wa maũndũ ma nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa sua, EAC. Nake Doctor Susan Wafula nĩwasakũwa minista mũvĩanĩ wa ũiiti. Mwandu Florence Bore nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, vala nake wokili Harriet Chigai wasakũwa ta mũtai maũndũnĩ ma aki sya amwaitũ. Mwandĩki wa nzama ya maminista nĩ Mwandu Mercy Wanjau, vala nake ũla ũnaĩ spika Justin Muturi yu nĩwe mũnene mweũ wa mĩao. Those are the appointments I have made this afternoon. Other appointments will follow in due course. Maũndũnĩ ma ũseseei, President Ruto nĩwatangaasa ũla eĩ mũnene wa ĩsalu DCI George Kinoti nũtiie wĩa, nake ũla eĩ inspector mũnene wa volisi Hilary Mutyambai nũtangaasie kũtia wĩa na kwosa ũthyũmũo. Myanya ĩĩ vamwe na ya maminista aa yeteele kũthũimwa na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ. Ũthũkũmi mwingĩ wa mĩvĩa ĩĩ ũkasiĩĩwa kwa vakuvĩ nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. My deputy is going to be a very busy person. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a nakwa. Nĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3:30 ngũnengeleelye maũvoo angĩ ta aya na angĩ maingĩ. Teresia Mwende atwalĩlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kwa oyu tiwa nesa.